Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó, mor ador bái boin ókkol? Beggún gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, añí gom así. Tóile yá review exercises 4. Zeduggún añára exercise foijjí, inore de asé review gorón, dubara nozor gorón, ar motta soón eriya. 4 nombor part, añára yar age de asé tinnán foijjonto fori felaiyí, tóile 4 nombor part aiccí. Ehón sóbi tubi dekó, tuáñra sailé kitab meliyóre ere screen or mazé no address e gura dehá no farir. Ere hoódde, look at the picture, só sóbigunor ikká, and answer, baade juab do, the question, sual inor, as in 1 and 2. Number 1 edde number 2 dikká gorí juab de hora. Is the car small? Car gán cóñço né? Yián sombonde hoódde, 1 nombor ibá eriya. Tóile A N S mani answer eriya. A N S W E R, answer dekón niya? Answer ibáre baçir mazé leká foré dóile engori leké de eriya. Mani A N S mani answer, juab di de. Yes, oh, it is small, yián gura. Is the man young? E manúic hoicca né? Number 2 ibá ya. Tóile juab ki diye? Answer ki diye? No, he is old. No, ite bura. Tóile number 3 añárattú gora foribó diya. Is the boy small? Fuawá cóñço né? Number 3 lekíba hátar mazé. Tóile fuawá cóñço. Tóile yes, he is small. Ekultú lekíba diya, yes, he is small. Ó ite gura. Is the cat fat? Bilaiwá muta né? Number 5, number 4. Tóile muta ói no. Tóile he is ó lekí no faribá, she is ó lekí no faribá. It is leká foribó de ene. Tóile bilaiwá muta né sual goijjé, ekultú añára juab lekíyum de, yes, ói, it is fat. Yes, it is fat. Ói ibá muta. Is the girl unhappy? Maiyafuawá ferecanir mazé né? Ibá eriya famboror gañça mille hongori asé diya, ibá ya. Tóile ibá kúcir mazé no. Tóile yián lekíyum de, no, she is happy. No lekíyore, she is lekíyore, U N félai diyore happy gán lekí diyum de eriya. No, she is happy. No, ibá kúcir mazé. Is the boy happy? Fuawá kúcir mazé né? Itar hotá hoódde ya. Ite bayon besiyore gunar diye hongori táikke no. Tóile ite ferecanir mazé. Tóile yián lekíyum de, no, he is unhappy. No lekíyore he is lekí baade unhappy endilla gorí lekí diyum. No, he is unhappy. No, ite ferecanir mazé. Is the window closed? Kirkiri gán bañdá né? Kirkiri hoddé no yián. Tóile yián tóile mela wa. Tóile no, it is open. Yián lekíba, no, it is open. O P E N, open. No, it is open. No, yián kúla. Is the door open? Dorwaza gán kúla né? Tóile yián bañdá wa. Open ebabe lekíba de, yián lekíte hoi diba. No, it is open. No lekíba, it is lekíyore open yián lekí diba. No, it is open. No, yián kúla. Tóile ala, is the door open? Dorwaza gán mela né? Hoitó dorwaza gán de asé bondó no né? Tóile no, it is closed. No lekíyore, it is lekíyore closed yián lekí diba ya last ottu. No, it is closed. No, yián bañdá. Is the shirt clean? Shirt to foriskar né? Tóile shirt ibár mazé asé goru gú bora di hono ki zano hosara ibá. Dirty leká foribó, D I R T Y, dirty, gos de leká foribó de eriya. Tóile no, it is dirty. No, it is dirty. No, ibá hosara. Ebabe lekí diba no, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.